Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Happy Fathu. Apa kabar teman-teman semua? Semoga yang menonton video ini selalu dalam keadaan sehat ya. Kesempatan kali ini kita akan membongkar laptop Asus ROG tipe FX505G. Ini dengan keluhan mau upgrade SSD dan RAM. Jadi untuk ini sudah SSD memakai NVMe, cuma storage-nya cuma 128 GB. Jadi ini mau di upgrade yang 256 GB. Ini untuk part yang mau di upgrade kita siapkan. Seperti biasa kita bongkar cover, lepas semua baut yang ada di cover belakang. Sini kita percepat aja ya. Kemudian setelah baut terlepas semuanya, kita buka cover dengan opener. Kita cari selahnya. Ini saya mengawali dari pojok kanan. Ini dibuka secara perlahan ya, dan hati-hati. Nah, ini sudah bisa kebuka. Teman-teman bisa lihat ini masih ada slot RAM 1. Ini untuk SSD-nya. Jadi dia udah ada SSD-nya. Cuma pengen di-upgrade aja kapasitas atau storage-nya. Ini untuk menjaga keamanan, kita lepaskan baterai terlebih dahulu, konektor baterai. Kemudian kita lepaskan SSD yang lamanya ya. Kita lepas terlebih dahulu. Ini untuk tipenya Skynic 128 GB. Nah, ini kita akan ganti menggunakan SSD NVMe dari brand Team Group atau Team Elite. Untuk pemasangan ini tinggal ditancapin ya, tinggal ditekan.
kiranya sudah bisa masuk baru dibaut. Kemudian kita pasang RAM. Untuk RAM-nya juga ini menggunakan merek Tim Elite. Buat informasi untuk seri laptop ROG ini, dia memakai RAM tipe DDR4 PC 2666 atau 2666 MHz. Ini untuk RAM sudah bisa kepasang, SSD sudah bisa kepasang. Ini kita pasang kembali konektor baterai yang tadi kita lepas. Kemudian kita tutup kembali. Ini kita pastikan semuanya tertutup dengan rapat, baru kita baut. Setelah semuanya kebaut, kita lakukan pengetesan terlebih dahulu. Kita pastikan RAM dan SSD-nya sudah bisa kebaca ya. Kita nyalakan, kita langsung masuk ke BIOS. Ini teman-teman ditunggu aja ya, karena biasanya kalau seri ini untuk habis ganti RAM atau upgrade RAM dia agak lama nyalainya, tapi kalau kedua kali, ketiga kalinya seterusnya itu nanti aman, cepat. Ini kita bisa lihat untuk RAM-nya sudah bisa masuk, totalnya 16 GB, SSD-nya juga sudah. Ini lanjut ke proses instalasi atau cloning. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Jika suka dengan video ini, mohon like, share, dan jangan lupa subscribe biar nggak ketinggalan informasi selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.